Hablar de la fogata DC es sinónimo de coctelería, snacks, sin dejar pasar por sus famosas jarras de frutos rojos, ¡Mojito! hasta sus deliciosas alitas, tacos y hamburguesas. Todo esto distingue a este agradable lugar ubicado en la colonia Progar. ¿Los quieren conocer? Ellos son la Fogata DC. ¡Acompáñenme! Hola, ¿cómo está toda la gente que nos está viendo a través de Changareando Azcapotzalco? Para mí es un honor, soy Alex Bravo. Y bueno, nos encontramos el día de hoy en la Fogata DC. Ellos dicen, ahorita lo vamos a checar, cómo preparan las jarras. Bueno, por lo mientras tenemos a mi amigo Paco. ¿Cómo estás, Paco? Muy bien, gracias Changareando por visitarnos. Oye, Paco, nos han dicho que aquí preparan unas hamburguesas de lujo. ¿Qué más preparan? Pero, ojo, a todas las personas que nos están viendo, nos han dicho que las jarras, híjoles, aquí en Azcapotzalco, a todo el mundo que las ha probado les ha encantado. Platícanos, Paco. Pues la verdad es que hemos tenido muy buenas reseñas con respecto a las hamburguesas, pero nuestro fuerte últimamente han sido las jarras. Es una mezcla de aquí precisamente de la fogata y espero hoy las prueben. Y aparte de eso, ¿qué pueden encontrar para todas las personas que lo están viendo a través de Changareando Azcapotzalco? ¿Qué pueden encontrar en cuestión de comida? Comida, tenemos hamburguesas, varios estilos de hamburguesas, hawaiana, costa tocino, 3 quesos y una especialidad aquí que es la y cócteles tradicionales. Más o menos como cuántos cócteles pueden encontrar aquí a toda la gente que nos ve. Tenemos alrededor de 25 cócteles diferentes, de diferentes tipos de destilados, desde tequila, ron, vodka, ginebra, brandy. Puedes encontrar una gran variedad. Y no digan que no tenemos cubrebocas, por ahí ya está ahí el cubrebocas. Ahora vamos a ponérselo a Paquito. Traía su cubrebocas, pero estamos haciendo la entrevista para que no vayan a creer que no, porque si no, ni se nos va a entender, ¿sí o no, Paquito? Exactamente. ¿Podemos ver cómo se prepara la jarra? Claro. Ahorita bueno, vamos aquí en Changareando Azcapotzalco con mi buen amigo Paco. Estamos en la Fogata DC. ¡Eso! Ya después de ver la preparación de la jarra, aquí en la Fogata DC me dicen que consienten a los cumpleañeros. ¿Es cierto, Paco? Claro que sí. ¿Qué les puedes preparar a toda la gente que cumple años y que pueda traer su INE? Tenemos el Lamborghini, es un cóctel flameado, o en su defecto, si no les gusta tanto alcohol, serían unos Rainbow Shots o disparos de arco iris. Perfecto, ¿podríamos ver esa preparación? Claro que sí. Changareando Azcapotzalco, también la Fogata DC te consiente, ¿eh? Poco a poco, lentamente, yo me vuelvo loco. ¿Y dónde se encuentran ubicados, Paquito? Nos encontramos ubicados en la calle 15, número 39 bis, Colonia Progar, Azcapotzalco. Calle 15, número 39 bis, Colonia Progar, Azcapotzalco. Número telefónico 5515 19 87 41. perfecto, 59 15 19 87 41. Ahí está. Sí, ahí, ese es nuestro número de teléfono y tenemos otro de respaldo. Es 55 43 82 41 71. Perfecto. Hola, nosotros somos la Fogata DC. ¡Nos esperamos!